Habarni hokbar eba natural farmingno kitingwi kaisa kwtal phunukmari snamkha Tripura haste bithi brai riawino hawo moi keteng thai keteng hamrewi manani bagai tei hokbar khlainai rok kwbang ajiwi manani bagai kaisa field experience and research finding no tei kaijakha kaisa report bahaike hokbar khlaima bisingtei turuk kaisa kwthang tei saksaisungno ecosystem o slaijakha okothmaro kasaka o tidul mungo Habarni manai khunui rokno kahamke thepana te biodiversity no khatina te teksoi hokbarni nahar mungno tei Tripura State Institute of Natural Farming ni saktharmung bai chengkha te kaisa juda agricultural exhibition project 2024 bisini December talo chengmani oboni nahar mung ongkha kwrungsa thayono amchaini manai khunui baino bahaike hokbar khlaiei buthai thairei mannai te rang thongno kra khlai mannani bagai Projecto shipping shutui hasing phantok thakiting khoboi kwbangma muiketeng thaiketeng kaiei hamreui manani bagai ababai baksano 17 bongol khum milok khaklu te amteirok bo kaiei thairi manani bagai obo thairi ma simia hano kaham khlaina yongsa kuksa bangrina samung tango o exhibition projector nukjakha jora o buthai thai manna bagai nangmani tei bithi wathi bakjakha haini bagai hokbar khlaithani tui kurui eba nobar tuibarno tei wananani nanglia bithi wathi riawino tabuk buthai bubari wi tongkha cheri rutugui naithani teibo mankha buthai thokma tuima bo kahamno abubai baksa hokbar khlainai rok bisi khonchorui ajiwi manbai sinai nuknai rokni wansukma habarni hokbar bithi brai kurui simia obo ha tui yongsa kuksa tei hokbar khlainai ni bisingo halok kaham khlainani kaisa raida model financial teksoi hokbarni bagai kaisa lama phunukka habarni hokbaro o model hokbar khlaimani bai baksa tongkhorno deraria tei hokbar khlainai rokno aji thanio bo doga phiogui rikha khaklaijaka financial teibo kwbang hokbar khlainai rok obotui teksoi hokbar bai kwrungui mannai Bureau Report News